Assalamualaikum bağırlar. Ötünüş bölüp jürebenge jazılamız. Videonun astında podpisatsız degen bar mene osunday. Jäne bir gana like'ti basamız. Ayamaymız dostlar. Ötünüş siz like basıp menin embegimdi bağalağanıñız. Ötünüş like jäne podpisatsını bir gana basamız. Videolarda jüktew üçin üstüne basıp turamız. Mine сохранить видео деген бар. Ол бірақ немен сақталады? Я үстінде тез сақталады бір жақсы, бірақ кейбір видеолар өшіруі мүмкін. Кейбір видеолар сақталмауы мүмкін. Видео сохранено дейтін. Видео сақталды, көріп тұрсыздар. Құрметті достар, осы видеоның астында TikTok туралы видеолар бар. Яғни қалай, қайда деген сияқты. TikTok-та қалай танымал болады, қалай рекке шығады деген сияқты сұрақтарға жауап таба аласыздар. Өтініш видеоның астын көреміз және осы видеоға лайк басамыз.